Koliko ste puta čuli da je učenje kroz igru najbolje i najproduktivnije? 21. vijek i tehnološka pomagala učinila su to da djeca više vremena provode uz mobitele i tablete nego tradicionalno uz knjigu. Ipak još uvijek postoje oni koji vjeruju da je učenje uz knjigu najbolji metod, a jedna od njih je i moja naredna gošća, autorica priručnika Učimo, ma ne igramo se. Slikom ćemo do Göteborga, tamo je Amela Đinić-Isanović. Gospođo Isanović, dobro jutro i dobrodošlica u Jutro za sve. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Gospođo Isanović, vi ste autorica priručnika Učimo, ma ne igramo se i sam naziv priručnika je vrlo zanimljiv jer igru zapravo stavlja u prvi plan, a ne učenje. Pa odakle prije svega ideja, a onda i potreba da osmislite jedan ovakav priručnik i kome je namijenjen? Evo da kažem da to je prilično kompleksno pitanje, moram priznati, trebalo bi nam dosta vremena da evo obrazložimo otkud i kako, ali to je nešto što ja evo sa svojih 30 godina staža u učionici živim nekih možda 20-ak godina. Mogu slobodno tako da kažem. Prije nekih 20 godina sam se počela baviti lutkarstvom i primjenom lutke u nastavi i svaki taj pristup, interaktivni pristup mi je davao mnogo bolje rezultate nego onda kada sam nekim nastavnim sadržajima pristupala na neki tradicionalan način. Ja sam se prije 6 godina, 2016. preselila ovdje u Švedsku i evo da kažem da sam bila u poziciji da se još jednom samo uvjerim i potvrdim koliko nam je prije svega jezik važan, bez obzira da li govorimo o maternjem ili nekom drugom jeziku stranom ili ono što mi zovemo primarnim jezicima. To je samo još jednom pokazalo da nam treba mnogo više aktivnosti, interakcije, igre da bi se usavršavala, evo da kažem, sposobnost govora i izražavanja kod djeci. Da, kako je tačno osmišljen priručnik? Šta se sve u njemu nalazi? Pa priručnik je osmišljen tako da u stvari ima 15-ak različitih igara koje, da budem iskrena, prije svega imaju za cilj da povežu dijete i roditelja, da povežu dijete i one osobe koje se nalaze u njegovom okruženju, jer priručnik je prije svega koncipiran tako da kod djece razvija kognitivne sposobnosti, ali i emocionalnu inteligenciju. To je ono nešto što smo, čini mi se, zapostavili posljednjih godina u toj nekoj borbi sa tehnološkim dostignućima, u želji da nam djeca drže korak s vremenom. Mi smo jednostavno zapostavili i tu emocionalnu inteligenciju, ali koliko god se neko ljucio sad na mene što ću reći, narušili smo odnos roditelji-dijete, roditelji-porodica. Da budem iskrena, ove igre su u meni i u mojim učionicama živjele nekih 10-15 godina i nisam baš bila, hajmo reći, planirala da to izađe sad u ovom trenutku, da to dobije oblik knjige, ali ono što se desilo jedno jutro onako bilo kao, hajmo reći, neka vatra, neka ona iskra koja mi je trebala da sjednem i da to sve uobličim, a svjedočila sam pokušaju djeteta da majci pokaže nešto. Mama vidi ovo, mama vidi ono, majka je 2 puta odbila, 3. put je rekla želiš li moj mobitel. Nešto me je to tako pogodilo i onda sam zaključila da je zaista vrijeme da pronađemo način da pomognemo našim roditeljima i ono što recimo ja uočavam i kod mojih kolega, a i kod nas odraslih, nekako se bojimo igrati. Nekako smo igru potisnuli i rekli smo igra je za dijete ili samo se djeca igraju, što apsolutno nije tačno. Ako pogledate Fudbal je najpopularnija, najskuplja igra na svijetu. Za koga je kreirana? Nije za djecu. A da ne kažemo svim drugim oblicima igre. Tako da je ova knjiga u stvari osmišljena da ojača odnos djeteta i majke, djeteta porodice, oca naravno, ne isključujem tu nikako. Ali ono što je jako važno jeste da će ova knjiga podsjetiti sve nas da dijete u stvari uz pomoć jezika usvaja znanja iz svih sfera života. Povezuje se s drugima, izražava svoje stavove, strahove,
jer bez razvijenog govora nema napretka u učenju ni iz jednog drugog predmeta. I to je ono što smo na neki način zaboravili, a moja želja je bila da na to podsjetimo. Dakle, vrlo važna je konekcija između roditelja i djeteta, pogotovo kod usvajanja novih znanja i nekako zaključujemo da ovaj priručnik nije samo za djecu, nego i za djecu i roditelje i sve one koji zapravo učestvuju u usvajanju novih znanja. Ono što ovaj priručnik čini prilagođenim učenju su i kodovi za 15 digitalnih igara za mobitel, tablet, računar kroz koje djeca aktivno ponavljaju i utvrđuju naučeno u samoj igri, a čine to na njima najprivlačniji način digitalnim uređajima. Je li tako? Jeste, baš vam hvala Jasmina što ste upotrijebili upravo taj termin ponavljaju. Znači, kodovi i igre za tablet i mobitel su napravljene tako da dijete prvo kroz igru sa roditeljem usvoji određene riječi, a zatim da te riječi koje je usvajao prepoznaje kroz digitalnu igru. Ako mi dozvolite samo još nekoliko sekundi da vam kažem da sam ja recimo u razgovoru sa nekim svojim prijateljima, pa sam recimo ovako čula, kaže, znaš šta Mila, pa moje dijete već ima razvijen govor. I ja kažem, dobro, evo, hajde mi reci kad je dijete zadnji put reklo, nije reklo mama vidi zvijezda na nebu, kad je dijete zadnji put reklo nebo je zvijezdano. Znači, govorimo o obogaćivanju rječnika na različite načine. Osim toga, igre koje sam ja predstavila, ja igram čak i sa svojim gimnazijalcima u razredu. Testirali smo ih ovdje u Göteborgu, u Švedskoj, u Norrköpingu, Jönköpingu smo ih testirali i sa nekim našim udruženjima, sa osobama iz starije životne dobi, svi smo se jako dobro zabavili i ono što mene posebno raduje jeste da ćemo evo za 10-15 dana igrati se i u Beču i u Malmeu. Mnogi su mi se javili i rekli da su trebali upravo ovako nešto, da se vratimo sami sebi, da vratimo spoznaju. A spoznaja nije ništa drugo nego učenje na iskustvu. Treba nam da učimo i usvajamo način spoznajom. Da. Gospođo, evo, Stanović, kao što ste i rekli, vi inače radite kao profesorica u srednjim školama u Göteborgu, gdje predajete bosanski jezik kao strani jezik, odnosno maternji djeci koja su porijeklom iz Bosne i Hercegovine. Koliko je naših Bosanaca i Hercegovaca u Göteborgu i kako izgleda inače vaša nastava tamo? Pa evo ja ću vam kazati da samo u Göteborgu imamo negdje oko 600 učenika na bosanskom u osnovnim i u srednjim školama. Švedski obrazovni sistem je zaista jedno jezičko kraljevstvo. U švedskom obrazovnom sistemu se uči oko 200 jezika. I evo upravo ta činjenica pokazuje koliko su oni svjesni važnosti učenja jezika. A nastava izgleda tako što smo mi kroz nastavni plan i program koji smo dobili i koji imamo svi mi nastavnici maternjih jezika, koji imamo od Skolverketa, odnosno od Ministarstva obrazovanja i između ostalog tamo stoji da dijete kroz nastavu maternjeg jezika treba da upoznaje kulturu zemlje iz koje dolazi, da jača svoj identitet, što je zaista jedan prekrasan i vrlo važan temelj u obrazovanju svakog djeteta i čovjeka na kraju krajeva, to je poštivanje njegovog identiteta i upravo tako izgleda naša nastava. Mi radimo na tome da djeca ne samo uče bosanski jezik, nego i da vole Bosnu i Hercegovinu i da svoj identitet grade kroz kulturu Bosne i Hercegovine. Da. Ne znam da li ste imali priliku slušati uključenje našeg reportera Slobodana Kovača prije vas, koji je govorio sa predstavnicom Vijeća roditelja o mogućnosti skraćivanja časova sa 45 minuta na 40 minuta. Dakle, roditelji i nastavnici su se izjašnjavali ovih dana. Da li su za skraćivanje od 5 minuta? Šta vi mislite o tome? Koliko traju vaši časovi u Göteborgu? Moram vas i to pitati. Aktualna je tema, to pogotovo u kantonu Sarajevo. Ja pratim i još uvijek sam član pa skoro svih prosvjetnih grupa na socijalnim mrežama. Naravno da mi je važno jer ova knjiga nije namijenjena samo djeci u inostranstvu, nego je namijenjena i djeci u domovini.
Ono što sam napisala juče i što evo ću sad da ponovim jeste da moj čas u srednjoj školi traje između 90 i 120 minuta, znači u ovisnosti od toga kolika mi je grupa, a u osnovnoj školi čas maternjeg jezika traje 80 minuta. Doduše riječ je o heterogenim grupama, ali ono što čini osnovnu razliku između švedskog, da se tako izrazim, časa i časa u Bosni i Hercegovini jeste da je odluka da kreira svoj čas i da odredi pauzu za dijete prepuštena učitelju. U švedskim školama uopšte nema zvona. Nikada nećete čuti da zvoni. Znači može da zvoni ako su djeca imala onu dugu pauzu od sat vremena, da mogu djeca se vratiti sa tržišta u učionicu, ali je učitelj, nastavnik je taj koji osjeća učionicu, prepoznaje kada je djeci potrebna pauza, praktiku. Ja sam jako obradovana izjavom ministrice da će to vrijeme biti iskorišteno da djeca, evo upravo ovo što sam ja malo prije rekla, spoznajno uče, da imaju prostor da posjete fabrike, da izađu iz učionice, da se posvete tom nekom drugačijem načinu učenja i evo ja se nadam ako ta reforma ide u tom pravcu da ćemo dobiti više prostora za spoznajno učenje umjesto onog frontalnog i tradicionalnog koji još uvijek dominira u našim učionicama. Da, pogotovo u Bosni i Hercegovini. Evo, hvala vam najljepša što ste podijelili i vaša iskustva, ali vaše mišljenje generalno o ovoj situaciji. Vama zaista želim mnogo sreće u daljem radu i svakako evo da se čujemo i narednog puta možda sa nekom novom knjigom. Hvala vama lijepo na gostoprimstvu i jedan veliki, ogromni pozdrav za Bosnu i Hercegovinu iz sunčanog i prilično toplog Göteborga. Hvala još jednom. Amela Đinić-Isanović, profesorica bosanskog jezika i književnosti i autorica priručnika Učimo, ma ne igramo se, o kojem smo razgovarali ovoga jutra, bila gošća i u Jutru za sve.